Pour cette vidéo, je vais vous montrer comment obtenir un effet de lumière diffuse comme on voit ici sur la gauche autour de la cheminée, plutôt que d'utiliser le style fragment dans l'outil lumière, comme on voit ici sur la droite. Le style fragment dans l'outil lumière convient. En réalité, moi j'utilise énormément, il est très pratique et très rapide à utiliser. Mais si vous souhaitez obtenir un effet un peu plus diffus comme ça, je vais vous montrer comment faire. Alors tout d'abord, je vais ouvrir notre map. J'ai enlevé la grille, et le snap. Je vais zoomer, contrôle molette et là, vous remarquez que les flammes, qu'on avait mises, dépassent sur le haut de la cheminée. Ce qui est totalement normal en réalité, mais j'ai vu une petite astuce que je vais partager avec vous pour, remédier à ça. Moi, dans l'outil select, je vais sélectionner ma cheminée. Je vais faire un copier-coller, un contrôle-C, contrôle-V. Je fais un copier-coller pour obtenir exactement la même taille de ma cheminée et je vais venir la caler comme ça au-dessus. Je vais la passer sur un layer à 400. Du coup, la cheminée, la première est sur un layer à 200. La deuxième, je vais la passer à 400. Comme ça, entre les 2, j'ai beaucoup de marge pour pouvoir placer des objets. Là, je choisis 400. Du coup, vous voyez comment ça rend. Ça a complètement caché le haut des flammes. Ça donne vraiment l'illusion qu'il s'agit, d'une seule cheminée alors qu'on en a placé 2. Cependant, il y a un petit souci de l'autre côté du mur, c'est que forcément, l'avant de la cheminée dépasse, de l'autre côté. Donc, pour ça, j'ai passé le bureau et les objets qui sont au-dessus, je les ai mis aussi, vous voyez, sur le layer de 400. J'ai récupéré ma cheminée et je vais juste cliquer sur Send to back. Du coup, de chaque côté du mur, hein, tous les objets sont sur un layer à 400 et la cheminée est juste en dessous. Donc le bureau camoufle, le bureau et les objets qui sont dessus camouflent, le petit bout de cheminée. Donc là, vous voyez, ça fait vraiment illusion et c'est une petite astuce, que moi j'aime beaucoup et que j'utilise, assez souvent. Là, je vais juste enlever mes flammes. Je vais avancer ma cheminée parce qu'elle était un peu trop avancée. Elle était un peu trop enfoncée dans le mur à mon goût. Je vais la mettre comme ça. Je vais prendre celle-ci et je vais même faire dépasser un petit peu devant, comme ça. Donc là, ça dépasse un petit peu. Vous pouvez, vraiment, l'adapter, pour que ça ne dépasse pas, mais moi j'aime bien comment ça rend comme ça, donc je vais laisser comme ça. Du coup, maintenant que ça c'est fait, je vais aller dans les objets pour, construire mon feu de cheminée. Je vais vous montrer 2 manières. Donc là, dans Tag, vous cliquez sur Camp. Pourquoi sur Camp? Parce que je sais qu'il y a les feux de camp. Je vais réduire mes feux de camp, Alt et molette, la souris. Je passe le layer à 200. À 200, c'est bien. Et là, je peux placer, 3 feux de cheminée. Enfin 3 feux de camp, pardon. Ensuite, je peux par exemple, augmenter la taille de cette flamme, venir la caler comme ça, voilà. Vous pouvez faire des choses comme ça, pour, rendre le tout un peu plus harmonieux. Là, je vais CTRL Z pour annuler les actions parce que c'est pas comme ça que je vais le construire. Quoique celui-ci, je vais peut-être, l'utiliser ici. Donc là, je vais retourner dans les objets, je vais vous montrer une autre manière. Je vais utiliser des bûches. Je tape log et là, j'ai des bûches, empilées comme on avait mis ici. Prendre celle-ci, par exemple, c'est sa taille.
et je vais peut-être en mettre, un comme ça, un autre comme ça, peut-être celui-là au milieu, voilà. Et dans les feux, ailleurs, celui-ci, comme ça, peut-être prendre celui-là. Le gros, je vais passer devant, 300. Du coup, là, ça me va. Bon, c'est peut-être un peu too much, hein. Nul doute que vos feux de cheminée seront plus jolis que les miens. Là, bon, j'ai mis pas mal de flammes, et même les bûches, c'est peut-être trop. Mais bon, on va dire que ça va. Là, je vais faire la même chose de ce côté-ci. Je retire ma flamme. J'ai augmenté quand même un peu la taille, là, je vais réduire la taille, peut-être même voilà, je cale comme ça. Je prends ma flamme, j'ai augmenté, sa taille. C'est peut-être mieux si je la passe à 300. Voilà, je la cale. Donc là, ça me convient. Pour le coup, là, ça me convient mieux, hein. Là, mon feu de cheminée, il est un petit peu surchargé, hein, on va pas se mentir. Je vais retirer les petites flammes et maintenant, on va rentrer dans le vif du sujet. On va aller dans l'outil effet qui est juste sous, l'outil des objets. Vous voyez ici, à gauche? Et dans l'outil des effets, vous avez environnement light tool. Donc environnement, c'est pour la lumière ambiante. Exemple là, si je clique dans le noir, bah, il fait nuit. Si je remonte, il fait de plus en plus jour. Pour la lumière ambiante, si vous voulez évoquer quelque chose, enfin des températures très chaudes, un été chaud, un climat chaud, vous allez plutôt chercher des couleurs chaudes. Donc vous allez plutôt aller dans le rouge et vous voyez que vous pouvez évoquer très facilement de fortes chaleurs. Si au contraire, ce que vous voulez évoquer, ce sont des températures, basses, un climat plutôt froid, vous allez chercher des couleurs froides, donc et là, tout de suite, vous évoquez des températures beaucoup plus fraîches. Moi, je vais revenir sur du haut. Je vais choisir voilà, cette couleur me convient. Je vais descendre parce qu'il me faut de l'obscurité. Je pense que de votre côté, ça sera beaucoup plus sombre, sur la vidéo, ça sera beaucoup plus sombre que ce que j'ai, sur mon écran. Mais, il me faut quand même un minimum, d'obscurité heu, pour avoir un rendu de ce que je suis en train de faire. Du coup là, dans l'outil effet, juste en dessous d'environnement, vous avez Light Tool, donc outil lumière. Donc là, ce qu'on a, c'est le style fragment, même si il est sélectionné sur Soft, en fait, c'est le premier qu'on a là. On a le style fragment, le style point et le style Soft. Donc là, ce qu'il me faut, c'est le style point. Je mets la range au minimum, 0,5, voilà. L'intensité, je la laisse à 1 et là, ce que je vais faire, en fait, c'est placer des points pour mes sources de chaleur. Avant ça, je vais choisir une couleur orangée pour, évoquer vraiment une source de chaleur très, très chaude. Du coup, je vais commencer par l'autre. Là, je vais placer juste vous voyez, je vais placer un point au centre. Ça va être ma source de chaleur.
Ici, je vais faire la même chose, mais je vais en placer peut-être 3 et du coup, je vais baisser l'intensité à 0,7. Sinon, j'ai peur que ça fasse, un peu too much vu que j'en place 3. Je place mes 3 points. Ensuite, je vais changer de style. Plutôt que d'avoir le point comme ça, je vais chercher soft, quelque chose de plus, diffus. J'ai augmenté la range à 1, donc j'augmente, la range avec la molette ou alors, on peut utiliser ici, les petits, flèches pour monter, descendre. L'intensité, je vais laisser à 0,7 et je vais venir renforcer, là où je le souhaite, donc tout autour ici. Je vais renforcer la lumière, donc pour donner une impression de chaleur plus forte au plus près du feu de cheminée. Donc vous voyez, j'ai placé des points tout autour comme ça et je vais rester dans le style, soft et du coup, ce que je vais faire, c'est que je vais augmenter la range cette fois-ci à 2. Je vais baisser l'intensité à 0,5 et je vais faire exactement la même chose ici, sur le contour. J'en mets un ici. Donc là, vous voyez, on a vraiment cette impression de chaleur plus forte au plus près de la cheminée. Bien sûr, vous faites comme vous voulez. Vous pouvez, vraiment, intensifier aux endroits où vous le souhaitez. Peut-être renforcer un peu plus ici, un peu plus là. Prenez le temps de faire vos tests, avec l'intensité, la range que vous souhaitez. Du coup, pour le dernier, je vais quand même faire, un dernier, je vais le faire au centre, donc je vais me faire une range, je vais faire à 6. À 6, ça me va bien. Je vais monter le l'intensité, je vais la mettre, peut-être à 0,7. Je vais dézoomer pour voir comment ça rend. Ça me convient. Voilà, je place. Donc là, ça me convient. On peut voir la différence, avec, l'outil fragment ici. Ça rend quand même un peu plus joli. Du coup là, je vais faire celui-ci. Donc je reviens, j'étais à un range à 0,5, j'avais une intensité à 1. Là, je vais chercher l'outil soft, on va faire exactement la même chose. Je vais baisser l'intensité à 0,5, et je vais taquiner là le contour, hein. J'ai augmenté la range quand même à 1, voilà. On pourrait augmenter l'intensité, hein, mais comme j'ai qu'une flamme, enfin j'ai qu'un feu, quoi, je me dis: «Ça va aller comme ça» et du coup, je vais pas faire le contour ici, je vais plutôt faire, faut que je dézoome. Je vais faire le dernier point. Dernier point, intensité à 0,5, ça me va. Peut-être un peu grand, je vais voir. À 2, ça pourrait me suffire. 2,5. 2,5, ça va. Je pourrais augmenter l'intensité. Je pense que ça va aller comme ouais, l'intensité me suffit. Vous voyez, c'est très léger ici. J'aurais pu augmenter l'intensité pour que ce soit plus fort, mais là, ça me convient. Du coup, c'est tout. Non, il faut que je vous montre juste quelque chose à savoir, c'est que dans Light Tool, là, si je mets Widget On, vous voyez,
tous les points de lumière que j'ai posés, on voit, ça fait des petites flammes et ce sont du coup, si je vais dans Select, vous voyez que ce sont des objets à part entière qu'on peut, moduler et modifier. Ça, c'est quelque chose à savoir, notamment si vous avez l'impression que c'est, plus concentré ici, moins ici, c'est des choses qu'on peut voir, par exemple, là, on voit bien que c'est peut-être un peu trop concentré ici et là, ici moins, quoi. Ça, c'est des choses que vous pouvez voir, si vous l'avez vu à l'œil nu, c'est des choses que vous pouvez, modifier. C'est vrai qu'on voit que là, par exemple, les flammes, elles sont éloignées, là, elles sont beaucoup plus concentrées. Donc ça, c'est quelque chose que je peux modifier après pour rendre vraiment, le tout un peu plus harmonieux. Donc voilà, c'est juste, la chose à savoir, c'est que vos lumières sont des objets que vous pouvez déplacer également et autrement, on aurait pu mettre un conduit, il y a des conduits de cheminée, on aurait pu les placer. Ça, je vais vous montrer quand même rapidement. Je zoome, je vais dans les objets. Moi, j'en mets pas, mais je tape ici chi et là, je peux prendre, par exemple, je vais augmenter la taille, un conduit de cheminée comme ça, passe en 400. Donc là, vous voyez, je peux placer un conduit de cheminée au centre, je peux même réduire la taille, hein. Ça, c'est vous qui voyez. Je peux mettre sur le côté comme ça et si je veux vraiment faire un vrai conduit de cheminée, j'ai changé son layer à, 700 pour que l'objet passe au-dessus des murs plutôt qu'en dessous comme ça et là, vous voyez, je peux vraiment le mettre, l'augmenter, je peux le mettre comme ça et il passera au-dessus des murs. Vous pouvez désactiver l'ombre si elle vous gêne.